Sanja kaham jotono no lamsogo. Tini ni show special, tini only female contestant je grand finale o tabuk khoroktham je contestant tongnai, Asmika, Longsumaiti tei Naphoti. Tini o khorokthamno twiwi chini live, special live comment show. So jotono no lamsogo, norok o channel no subscribe khaiya hwnkhe subscribe khlai di and norok like rimano and comment bo swimano. Tini o khoroktham female contestant, khoroktham je chini o female je contestant tongnai, o khoroktham ni bisingo sabo number 1, 2, 3 wngnai, sabo eliminate wngnai, norokni comment norok tini swidi. Phiya oro kaisa sana muchungo, jara grand finale ni je contestant, o female contestant no kaisa kok sana muchungo je, o comment bai norokni final lo abo effect wngnani kok ya, but audience rokni comment, audience tamo uansuk, obono se chwng saimanani muchungo, obono se chwng silainai. Phiya obo final contestant rokno audience rok judge khlaimaya, but judge khlainai rok a stage o tongnai judges rok se khlainai, but audience rok, borok tabuk suk jora, audience norok tabuk suk jora o female contestant rokni performance no nasigwi, abono uansugwi, bomo hai wngno phainai Sunday 23 March evening o, o final grand finale wngna thang tongo. So, saboni bantangno first prize, saboni bantangno second prize, tei sabo bo eliminate wngnai o khoroktham female contestant, phadi chenglainai chwng tinini sanjani special live comment show female, only female contestant rokni bagwi, only female. Tini tei male contestant ni bagwi kunu kok kwrwi, tini khe female. So, phiya audience norok male and female both no welcome, but tini special show female contestant rokni bagwi. So, o khoroktham bisingo first, second, third, first, second, third sabo wngnai, hai kabo sabo eliminate wngnai, sabo wngno phainai Sunday ni grand finale ni salo. So, phadi chenglainai borokni performance naiwi, chini bwkhani hamjakma baiya, borokni according last borokni performance, borokni gala round, semi final, so a borokni last performance no naiwi. Okay, great hinwi Naphoti, Naphoti. Haikhe ang tini note bo khaina rwnai, saboni bisi kwbang, saboni bagwi kwbang comment saboni phaikuk ang kisa count khaina rwgano. And, okay, great hinwi. Okay, okay. Lenju bro, Meska, Longsumaiti winner wngnai ang sakha o. Yes. Aw, bukhuk nwng, bukhuk da na takhuk da saimaya. Okay, miya bo nini comment phaikha. Tini khe special female contestant ni bagwi, female contestant je khoroktham tongnai. First, second sabo wngnai. Okay, ba sabo bai eliminate wngwi man final, grand finale o, final ni salo. Yes, yes. So, Lenjo, Lenjo bro Meska, ang takhuk se. Oh, yes. Acha, acha, acha. Lenjo. Okay, takhuk Lenjo. Welcome, welcome. And Naphoti tai Longsumaiti ni bagwi kaisa kaisa phaigra kha. Yes. So, chengdi norokni comment. Okay. Dinesh kwplai wng. Okay, tini only female contestant. Chwla rokni bagwi tini comment kwrwi. Special show hwnkhe omo female contestant ni bagwi se. Khoroktham, je khoroktham, Nafuti, Osmika tai Plong Sumaiti. O khoroktham ni bisingo first, second, third sabo wngnai hai khe ba sabo eliminate wngwi man, sabo keplai man. Obono twi se tini special show female contestant rokni bagwi se grand finale ni salni kasui bo tongkha. Joto audience nainai rok jotono bwkha dwk dak wnglaijak, hwnkhe je final ni contestant, borok bo haino bwkhale kwlwi tongkhana, a salo bahai wngno hwnwi uansugwi. Haikhe tini je audience nai tongnai rok live chat o jara phainai tini, norokno ang haino hai sai riphiro, tini wngkha special female contestant rokni bagwi, special female contestant borokni bagwi comment show. Lenju Bromeska 3 Asmika eliminate wngnai sure. Okay. Okay, takhuk, nini comment. Okay, Osmita. Haiphano ang contestant rokno bo sana muchungo. O show bai norok tabo ta joli di, tabo ta wana di, tabo ta kiri di. Omo audience rokni point of view, audience rok borok bahai khe through media tei borok bahai khe norokni performance no nukha. Abono se borok uansugwi nai borok comment khlainai. Okay, next. Okay, Lenju bro. Okay, next. Haikhe ang oro nugwi tongo 16 jon audience. Great, nwng le dara sabono hamjak. Okay. Ani khe ang olo sasino, puila norokni se ang sina muchungo. Ani bo ang sanai. So, o tinini session two times wngnai, 45 minutes khe puilani session and next 45 minutes second session. Okay, oboni bo ang answer rwnai. Last, hoito last session ni last comment o. Norok o channel no subscribe khlai hwnkhe subscribe khlai mano and comment sidi, like ridi. Tinini special show wngkha female contestant rokni bagwi, female je contestant, chwng sabono first, second, third o nukno, sabo eliminate wngno, chwng obono twi tini chini uansukmung share khailainai. So ang tongo norokni bwskango, okay, norokbo tongo camera ni bwskango, haikhe phaidi chwng dakti dakti kwlainai. Tabuk ang Khumulwngni sahor tongo. Great. Okay, takhuk great. Magong Vlogs, joto se winner wngnai. Aw, nini kok bo soi, jotono winner wng mankha hwnkhe to teibo hamkuk kumo. Hai phano contestant ni rule ba. Okay. Takhuk Magong Vlogs, welcome, welcome. Hwnkhe miya bo nono mankha, takhuk Magong and takhuk Lenjo bro meska. Okay. Takhuk Lenjo bro saka Osmika, 3 number Osmika eliminate wngnai sure. Okay. Khoroktham je female bwrwi contestant tongnairok, bwswk tariko final wngnai. Okay, Tiprasa boy hinwi, ake takhuk, o phainai Sunday, 23 March, sarikni 6ta ni simi program chengnai, abo wngkha Khumulwngni motor stand, Khumpui Academy ni bwskango. So, tini topic hwnkhe special show tini tamni bagwi hwnkhe tini only female contestant khoroktham tongnai, Asmika, Nafuti tai Plong Sumaiti. Khoroktham ni bising khoroktham do torokno, hai khe bo sabo eliminate wngno, ba sabo bo position o wngno, number 1 o sabo wngno, number 2 wngno, ba eliminate sabo wngnai. Norokni point of view, borokni last performance bai chwng nai naikha hwnkhe. Okay, Tiprasa boy, hambai dara. Okay, hambai nono bo. Nwng o live chat o phaimani bagwi. Okay. Hwnkhe, okay, Lenjo bro, grand finale o khe dance rok de tongno? Yes, tongnani chances no kwbang, tamni hwnba final ni salo hwnkhe mix item tongnai, aro dance tongnai, and tabuk jora ang saimamani hwnkhe five items, pasta borokno lyrics rwjakha, pasta item, abo hai khe ang khwnamani. Okay. Jugal Debbarma Official, Osmika kwplai wngnai. Okay, okay, takhuk Jugal, Osmika kwplai wngnai. Okay, Osmika ni bagwi kaisa voting mangra kha. Hwnkhe Osmika kwplai wngnai bo, bwswk number o 1, 2, 3, boro nwng wansuk bo, bo jaga bo, bo position o bo wngnai. Osmika ni bagwi nwng jodi sawi tong hwnkha hwnkhe. Okay, ang oro kwbangma borok nugwi tongo, hai phano borok nai simi ta tongdi. Norok kok swinani muchungya hwnkhe, text khaina muchungya hwnkhe like simi phano rwdi. Subscribe khaiya hwnkhe subscribe button o click khaidi. And Biswa Kumar Debbarma, joto rwchapnai rokno kaham kebo hamya kwrwi. Right. Nini kok soi takhuk. Hamya hwnkhe pajon oro select wng glak khumu. Jotono kaham. Hai phano kok hwnkhe oro kebo nervous wngo, kebo ba a stage o thangkhe nervous wngwi performance hamya rok wng thango. Aro se borok keplai mano. Otherwise, jotono kaham no, kaham ni bagwi no judges rok bai select wngwi nai tini final round o borok sok paijak. Biswa Kumar, okay, takhuk nini kok soi, ang nini kok bai agree, tai nono hambai rwo. Kebo comment khlainai rokni bisingo ani o channel o subscribe khlai kongkhe subscribe button o click khai rwdi. And kok kolok kebo swina muchung khe at least like bo rwi mano tini ni topic no twiwi. Okay, Magung Vlogs, hambai takhuk nwng o channel no kwbang naio hwnwi ano comment rwmani bagwi hambai. Okay, teibo nai tongdi. Okay, hambai, hambai takhuk Magung nono hambai. God bless you, God bless you. Haikhe tini no topic norok bahai wngjakha kisa like bai de sanai na comment bai de swinai. Tini je special show female contestant rokni bisingo je special show omono norok bwswk chajakha, bwswk norokni thani omo norok chajakha. No. Bro Lenjo, nijeni muchungma de khe de song le, no, no, aptiya. Judges rok bai no borok pasta song rwchapnani borok recommend khai rwjak je o lyrics norok final ni salo borok ma rwchapnai, borokni performance wngnai. Sak muchungtwi borok lyrics se choose khaimaya, judges rok bai rijak, amswk simi saimano. Haikhe saimankha na? Haikhe ang swng tongmani kok khe hai, tinini je special je only female contestant rokni bagwi tini o je topic tumani, norokni thani borok, norokni thani omo bahai wngjakha, comment khlai kisa like phano rwdi, haikhe ba short khe yes, yes, best, excellent, norok jesphano kaisa comment rwi mano. Actually, o live show comment ni bisingtwi kebono discourage khlainai ya, kuno contestant no bwkha swbainani oboni bagwi ya. borok tumung nai tong hwnkhe borok omo bai teibo kha bachanani se, encourage wngnani se. So, great. Okay, welcome, great. Ang le South ni se dara, Birchandra Monu kamini, ang Naphuti chajago chini parani, yes, okay. Hambai, Birchandra ni takhuk nini mung great ni sijak, okay, nwng great no, nini comment bo great. Hambai, ang Birchandra o first time thangmani 10-12 din swkang, and Naphuti bai kaham no interview wnglaikha, tai Birchandra Monu ang tei waisa phai tongo second time interview khlainani, muitu narwkdi. Biswa Kumar, ang chana kha topic tabuk mani. Oh, ang chajak kha o topic tubumani. Okay, takhuk Biswa Kumar, hambai. Hambai nini o comment ni bagwi. Nwng o tinini topic no nwng appreciate khlai khe aboni bagwi nono hambai o sanja jora o. Tai nwng live chat naimani bagwi hambai, tai comment ni bagwi hambai. Haikhe tinini main je topic hwnkhe abono je khoroktham female contestant tongnai grand finale ni bagwi sabo first, second, third wngno, haikhe bo sabo eliminate wngno, sabo ba first prize manglak, sabo ba scooty manglak, haikhe bo sabo scooty tei first prize manwi tongthokno. Okay, audience, borokni last performance no nai se norok ma sanai, bwkhani muchungtwi tongya, but borokni performance bai. Okay, kok kwrwi takhuk Biswa Kumar, swithani abo haino spelling rok mistake thang hai phano abo buji mankha nwng swimani. Hambai, hambai. Tinini show wngkha special live comment show, je khoroktham female contestant tongnai, borok khorokthamni bisingo first, second, third, hai khe bo sabo eliminate wngno, borokni last performance no naiwi ba borokni soi soi rwngmungno chwng nai naikha hwnkhe sabo wngno, obo se tini topic. Okay, Osim Riang, takhuk Osim Riang, Plong Sumaiti Riang best, okay, best singer hinwi nwng swina muchungo. Sudu best ya, bini position bobo wngno first, second, third, abo se ma swinai. Not only best, but position bo mention ma khlainai. Okay, Magong Vlogs, ang bo nai phainai dara final o. Welcome, welcome. Okay, nai phaidi. Joy Koloi. Okay, Joy Koloi takhukno tini no ang kwtal khai nuk tongo, Plong Sumaiti Riang no Kaitor chubanai. Okay, hambai. Nini o surimung bini bagwi nangthung. Tiprasa boy, nwng khe sabno chajak sadi dara no. Okay, Tiprasa boy swngo ang sabno chajak. Okay, ang sabno chajak, abono ang sanai, phiya last o sanai. Puila khe norok se sagra di. Mane borokni performance no nai, borokni confidence no nai, borokni rwngma no naiwi. O grand finale o sabo number 1, number 2, number 3 wngwi man, haiya khe ba eliminate sabo wngwi man. Sabo wngthotok, sabo first position o, mane first prize tei scooty manjak. Hai khe ba second position o phai second position ni prize no manjak. Hai khe ba sabo eliminate wngno, obo se. Lenjo bro sao scooty mo ha de mannai rang rao pho de man sidai dara Plong Sumaiti winner wngkhe ang bini bagwi gift kaisa ma rinai. Okay, okay. Okay, takhuk Lenjo, scooty, ya, ya, nini kok soino, acha, dorudi, kaham kok, haikhe je contestant bobo haino teibo kha bachanai encourage wngnai, Kakuma Molsoi, finally buphuru ba. Okay, Kakuma Molsoi, nwng takhuk nwng tong hwnkhe final wngkha 23rd March evening 6 PM onwards. Kakuma Molsoi final hwnkhe this Sunday 23 March. Countdown already start wngkha, countdown, grand finale ni countdown. Hwnkhe contestant rok bwkha dwk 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 kwlwi tongbai kheno borok bo. Waisa kirio, waisa tongthogo wng tongbai kheno. Hwnkhe tinini o live chat 45 minutes khai duita session wngnai. First session 45 minutes and another session 45 minutes o. Tiprasa Boy Naphoti no ang khe best performance wngjago, but ang kaisa chajakma bai to wngya mwtairokni thani bo. Okay, nini kok bo soi, ao, nini kok bo soi. Chwng tini kok sama salaimani o topic wngkha last borokni performance no naiwi, borokni gala round, theater round, hai khe semi final no naiwi se chwng mane bwskango grand finale o borok tamo borok marwgwi man, bo position marwgwi man, obono se chwng khlai. Borok abono se phano best khlai tongmano. Abono se phano teibo kaham borok swrwngwi tongwi mano tabuk, kok kwrwi. Kakuma Molsoi, oh, hambai samani bagwi dara. Okay, hambai, nwng bo swngkha, ang nono sawi rikha. Hambai. Okay, Kakuma Molsoi, nwng o channel no subscribe khaio hwnkhe nwng tabukno click khai di subscribe button no. Okay, norok norokni friend rokno o live chat share bo khai ri mano. Okay, Aimari Debbarma. Bukhuk omo sure bukhuk wngnai Aimari Debbarma. Asmika no 100% support ang khe. Okay, 100% khlaio, kaham kok. Hai phano bo number 1, 2, 3 bo position o phaiman nini uansukma, nini bini bagwi nini uansukmani bomo hai. Okay, bukhuk Aimari, hambai, nwng Osmika no 100% support rwmani bagwi tei o comment ni bagwi. K Jamatia Vlogs, Ananta Jamatia, sorry, K Jamatia, tini actually female contestant, male contestant ni kok kwrwi, tini only female khoroktham contestant tongo, chwng female contestant rokni kok se salai tonglaio. So welcome K Jamatia Vlogs, nwng Anantoni bagwi swimani aboni bagwi hambai. Bina Rani Jamatia, Bina Rani Jamatia, Naphoti is best. Okay, best of best. Uskuti bini banta, no saboni banta, bo position no nwng bono nuk. Bo Sumen Reang, five member singer, all are the best. Yes, I'm agree with you, brother. Sumen Reang, yes, brother, nwng bai ang agree no. All five are best. Right, right. 100% right. Kakuma Molsoi. Ao. Khlainai dara subscribe. Okay, hambai, hambai. Okay. Bukhuk Biswarani Jamatia, Naphoti is best. Okay, Naphoti the best. Hai phano 1, 2, 3. Bo position o bo abo wngkha khlaiman. K Jamatia Vlogs, Ananta Jamatia, okay. Okay, K Jamatia, takhuk, nwng Anantoni bagwi to comment swikha, nono hambai. Hai phano tini hinkhe chwng o special female contestant ni bisingo bahai wngman abo se chwng uansuk tonglaimani ba. So, nwng tei waisa comment khlai phidi. Great, Naphoti winner. Okay, okay, Naphoti winner. Yes. Aw, Naphoti winner wngthung, 100%. Okay. So, tinini je special topic, tinini je special show khlaijakmani wngkha female contestant rokni bisingo bahai wngno sabo number one, sabo number two, sabo number three, hai khe bo sabo eliminate wngwi final o koroi torokno. Obo se kok khai, obo chwng borokni last performance no naino chwng uansugwi chwng comment silainai. So, tomung norok ni friend ni bisingo bo norok o live chat no share khlaina muchung khe dakti dakti noni friend rokni bisingo norok group o hai khe bo norok share khlai mano o live chat o phainani bagwi. I'm very happy and beautiful, but Plungsumai is winner sure. Okay, nini muchung twi no wngthung. Great khe ani chwraini name. Okay, okay, okay. Hambai, hambai, great hwnkhe nini chwraini. Okay. Bini o mung twi no bobo great wngthung nini chwrai. God bless you. Aimari first, Asmika second, Naphoti third, Plungsumai te. Okay. Aimari, nwng nini uansuk twi nwng khoroktamno nwng swikha first Asmika, okay, second hwnkhe Naphoti, third hwnkhe Plungsumaiti. Tar mane female mamangno taklai, mane male ni chance kwrwi taklai. Okay, hai khe tei kubun audience rokno ang sana muchungo, bukhuk Aimarini mote hwnkhe taklai khoroktatam contestant abo female no winner wngnai. Okay. Hai wngkha bo belai khe abo tongthokmani kok wngnai, tongthokmani kok wngnai. Okay, ang tabuk ta kaisa kok muitu manmani hinkhe, ta kaisa kok ang tabuk muitu manmani hinkhe o kokno twi ang sana muchungmani hinkhe, semi final ni simi, theater gala round ni simi, acha norok comment khai sadi. Ang uansukmani o topic ni twi ang video khlainai ba o topic ni twi kaisa ang uansukmung share khlainani hinwi wngwi tongo. Tomung jodi norok ang bai agree hinkhe like ba comment rwdi yes or no. Theater round ni simi, theater round o jara mane gala round ni qualify wngkhe jara theater round o phainai. Ang uansugo borokno thang phaini travelling allowance mane at least, mane competition o participate khlainani je khorcho, theater round ni simi rwjak khai chawan hinwi ang uansukmani. Rwkha hwnkhe chanai hinwi ang uansukmani je Tipra Idol Organized Committee rok obono twi uansuk khe chanai hinwi ang uansugo. Norok le tamo uansuk audience? Omo bahai wngno o topic no. Tomung jodi norokni ani o uansukma bai norok agree hinkha hinkhe norok dakti dakti yes and no comment rwdi. Kok hinkhe theater round no jara qualify wng phainai rokni borokno thang phaini, tamo hwnai program o phainani tei nogo kiphilwi thang at least 2000 khe borokno khorcho, travelling mane phainani khorcho, thangnani khorcho rwjak khe chawan hinwi ang uansugo. Bahai wngjak norok o uansukmungno. Dakti dakti norokni o comment no khlai di. Okay, Sumendia, ang le dara pajona singer jotono se chajago. Okay, chajakmani kok soino. Hai phano chwng tini chajakmani prospect bai ya. Chwng kok hwnkha hwnkhe according mane competition ni je rule hwnkha hwnkhe first, second, third wngnai kebo eliminate wngnai abono. Kakuma mol se ang khai jotono se winner khlaina muchungo. Okay, nini muchung twi wngkhai to belai belai khe kaham. Bina Rani Jamatia, yes, great boy, yes, okay, hambai. Tamni hinba ang uansugwi naimani, o topic belai khe important, tam hinba kebo financially problem tongo, jemon chwng Tamo se wngkha bini mung, je khoroksa contestant rwchap phai miya wngmani. Chwng nukha bini financially problem chwng nukha. Aboni bagwino tomung chwng obono teibo perfect khe tisana muchung khe organize committee rok teibo chikon chikon kokno ma uansuknai. Tamhinba baksa talent tongphano to rang puisani bo problem rok tongwi tongo. Aboni bagwi at least theater round no sok paikha hwnkhe borokno nogo thangnani phainani, program o phai nogo kiphilwi thangnani khorcho 1000 phano wngthung, 1500 phano ba 2000 phano wngthung, rwkhai hwnkhe chanai hinwi ang kaisa uansukmung phaimani. Okay, uansukmani norok agree hwnkhe, okay, yes, ang khoroktham mankha. Hambai Bina Rani Jamatia, great, and Aimari, Aimari, yes. Okay, Biplab, great, great. Chwng takhuk Biplab ni nukha hwnkhe bini sak hamya wngwi je bo program attend khlaimaya, aboni pore nukha je bo bini financial background aswk kaham ya. Bo bai malaina to muchung tongphano jora mainani bagwi bini oro thangnai tei kubun media rok to borok thangkha, je thangnai borokno ang hambai. Hwnkhe aboni bagwi ang uansukmani Biplab Jamatia bo bini je sak hamya reason ni bagwi je bo participate khlaimaya, hwnkhe organize committee rok jodi borok bono abono uansugwi kisaswk bono financial help jodi khlaiya kong khe khlai khe to chanai, uansukjaya kong hwnkhe uansuk khe to kaham wngnai, abo se kok khai. Tamo chikon chikon chwng khoroksa borokno tisana hwnkhe chikon chikon kwbangma kok tongo, abono chwng ugui maya hwnkhe a jaga chwng bono chubai rimaya hwnkhe chwng bono tisai maya, kaham phano wng tong ta. Karon nijini talent no phunukna phaitini rang puisa bo kaisa, abo bo kaisa medium bwla, abo bo kaisa chubao phai sokphaina bagwi. Okay, Joy Koloi, ang uansukma le Plung Sumaiti Reang no winner wngnai. Okay, 100%, 100% nini muchungmo twi wngthung. Okay. Theater round o phaikha hwnkhe, okay, Kakoma Molsoi. Haiphano ang belai chajakmani hwnkhe Plung Sumaiti Reang no wngnai khlainai muchungo. Khlaina muchungo. Okay, nini message Plung Sumaiti ni aro bo thangthung. Kakoma Molsoi, nini uansukmani abo Plung Sumaiti ni aro sogwinani wngthung. Okay. Haikhe chwng ang kisa swkang Sumen Reang. Pajonani jotono khorang kwtwi ani le, kok soino. Jotoni khorang le kaham no. Kakoma Molsoi, yes. Okay. Haikhe o daktino ang o topic no twinai, o message jate organize committee rok thani sogwinani tei next year o jodi obo hai program organize khaijak tongkhai Tipra Idol. So, aphuru chikon chikon kok rokno borok uansugwi abono teibo kaham khe perfect khe tisanani. Tamo contestant bo talent tongma simi baiya, financial bo kaisa factor. Tamo kebo hakchani Khumulwngo phai tongnani hinkhe bini wngya wngya hwnphano, jodi final jora thana hinkhe to bini prai khorcho thangwi mano kwbangno. Ganani borok to okay, jeska phano phai mano. Kisa hachalni tabuk to gari bhara reserve rok belai kheno morok ba. At least theater round ni simi financial kaisa backup rwjak hwnkhe chawan hinwi uansugo. Okay, bo theater round no semi final bo kwrai phano thang mano kok kwrwi. Haiphano bo je bini nijini khorcho bai to bo phai tongo. Bini talent no show khlaina bagwi, bini talent no phunukna bagwi. Okay. Kakoma Molsoi hambai, nwng yes hinwi comment rwmani bagwi. Tei borok kwbangma ang 19 jona bororokno nugwi tongo. 19 jona bororokno ang saimano norok nai tongo. Session 2 o female winner. Create session 2 female winner. Okay, mane nwng sana naimani khe session 2 o Jotono female winner wngnai. Okay, o kok bai sabo sabo agree? Dakti dakti. Sorot Jamatia, dara nini para boro? Okay, ani para tabuk sana thangkhe ang Khumulwngni kok sawi tongo, Khumulwngo tongtwtwi norok bai live chat khai tongo. Okay, takhuk Sorot Jamatia, nwng khai boroni kisa sawi mankhai, ang nono lamsogo welcome khaio. Sumen Reang, all the best five man singer, very, very much, very, very so much. Okay. Haikhe Sorot Jamatia, takhuk nwng tabuk da phaidrop live chat o. Okay. Hingke female taklai ki, female bwrwi rok simi da taklai ni winner wngbaino. Omo belai interesting kaisa topic ongkhorwi phaikha tabuk. Khoroknwi bukhuk Aimari samani kokno agree khlai tei khoroksa great hinwi mung bobo sao two female, okay, okay, season 2 female winner. Mane o season 2 o bwrwi rok simi no winner wngnai. Norok tei baki rok wngkha da agree da o kok bai? Abo wngwi da mano taklai? Je bwrwi rok simi no taklai ni contestant ni winner wng thangbai khe chwla khe khoroksa phano wnglak. Amo hai da wngwi man? Amo kaisa interesting topic kasai phaikha tabuk. Tini special topic no female contestant rokni bagwi je jotono da khorokta tamno da winner wngwi taklai second session je second Tipra Idol winner wngwi taklai kaisa bwrwi rok record swnamno, female singer rok. Okay, okay, hambai takhuk Sorot, takhuk Sorot, hambai. Okay, takhuk Rajkumar Debbarma, Nafuti, Nafuti, okay. Okay, takhuk Rajkumar Debbarma, Nafuti to nwng bono bo position manthotok. One, two, three, bo position o. Haikhe aboni se swkang khoroknwi sai thangkha, taklai hinkhe bwrwi rok simi no winner wngwi nai, taklai ni session no pai rinai. O kok bai agree hinkhe yes no rwgra di. Obo hai wngwi da man taklai? Wngthothok dangjak. Omo kaisa interesting topic. Okay. Okay, nwng bukhuk Nafuti no number one nukna muchungo. Okay, hambai, hambai, takhuk Rajkumar. Nwng uansuk twi phano wngthung. Hingke haini hai swngna muchung phiro je taklaini je contestant rok, khoroktham je female bwrwi singer rok tongnai, contestant tongnai, borok khoroktham do taklaini winner wngwi thangno. Taklaini contestant, taklaini second session Tipra Idol bwrwi rokno taklai tlang thangmani abo hai da? Yes or no? Okay, Magung Vlogs, ang le rwchapnai rokni sai slai bwkha kwlai, okay, okay. Mane rwchapnai rokni slai bini bwkha se kwlwi tong sio dara. Okay. Acha. Haikhe takhuk Magung Vlogs sio, rwchapnai rokni sai slai phano bini se bwkha kwlwi tongkha. Okay. Takhuk Sumen Reang, ani khe bwrwi se winner wngnai 10,000 sure. Okay, tarmane taklai male contestant rok tonglak hai se ble 10,000 percent sure rwo takhuk Sumen Reang. Okay, tomung jodi o kok haino wnglai khe hwnkhe to taklai mar no wnglainai hai se. Hambai, hambai, o 10,000 percent sure rwmani bagwi. Okay, 45 minutes, tai 7 minutes tongkho, 7 minutes o ang obono end kharinai and tei second session chengphinai next 45 minutes ni bagwi. Norok live chat ni ta kutul bai, ta kutul khodi. Hwnkhe tabuk je kwnwi kwcharo kaisa kok ongkhorwi phaimani hinkhe abo wngkha taklaini second season o bwrwi rok simi no kwplai wngwi thangnai, chwla contestant rok khoroksa pono first, second, third o tonglak. Okay, kwtal kebo live chat o phai tongkha hwnkhe, norok o kok bai agree hwnkhe yes, no, mungsa swk norok comment swi mano. Okay, dakti dakti. Hwnkhe norok o channel no subscribe khaya koi kebo tongkha hwnkhe subscribe bo khlai nai mano. Hwnkhe ta kaisa kok hwnkhe o final grand finale no nainani bagwi sabo sabo tiyar. Oro Khumulwng phai naiphainani bagwi. Online ya. Live naiphainani bagwi sabo sabo tiyar. Okay, yes phano swidi. Okay, next hwnkhe je idol ni rules hai khe je rocking performance rwnai bo se winner. Do do, hambai. Takhuk je welcome. Idol ni rules hai khe je rocking performance rwnai bo se winner. Do, nini kok phano wng sithung. Hwnkhe o kokno ang teisa repeat khlai tongo. Tini ni show bo special show wngkha female contestant rokno twiwi nai. Taklai session ki second je, taklai je idol second session omo ki female simi no winner wngwi taklai juda khai record khlaina abo se. Khoroksa phano chwla tonglak, khoroksa phano first, second, third o chwla rok tonglak, only female contestant rok no winner wngnai. Tamo hin? Oro comment bai norok o kok bai agree hinkhe yes rwi mano, hai khe no rwi mano. Tinini tabuk khe kwtal join khai tongkha khe ang borokno tei waisa sapiro tinini show wngkha, o je 23 o je grand finale wngna nai tongmani, oro wngkha khoroktham female contestant tongo, Osmika, Nafuti, Plongsu, Maiti. Borok khoroktham sabo first, second, third wngno, hai khe ba sabo eliminate wngno, sabo ba scooty mano, sabo ba first prize mano, borokni last performance no naiwi tinini topic hwnkhe obo se, hwnkhe kwnwi kwcharo je bukhuk Aimari swimani, bo samani o kokno bo ma uansugo je taklai ki bwrwi rok simi do o contestant no winner wngwi taklai session pairi rwno hai se. Ranjit Debbarma chwla khoroksa tongnai. Okay, hambai. Okay, takhuk Ranjit, nono hambai. Chwla khoroksa tongnai. Okay, nini comment no bo ang accept khlaio. Welcome, welcome, takhuk Ranjit, welcome. Yes, right. Nini o kok bo soino. Hai khe chwla khoroksa tongnai hinkha hwnkhe o khoroktham female ni bisingo sabo eliminate wngwi man nini mote? Mankha hwnkhe tabukno kisa comment rwgra di, takhuk Ranjit. Takhuk Ranjit. Kakuma Mol se sio thangna muchungo hai phano rang kwrwi. Okay, kwrwi hinkha hinkhe to ta phaidi, online o ma nainai kok kwrwi. Online o phano nai mano. Tinini special show wngkha female contestant. Female contestant khoroktamni bisingo sabo first, second, third wngnai, sabo eliminate wngnai, sabo scooty mano, sabo ba first prize mano. Okay, obono. Okay, ang session close khaina thang tongo, hai phano ang part 2 session chengnai, chat o tongbaidi, live chat o.